El Parque Nacional Yosemite se encuentra en la Sierra Nevada de California y es famoso por sus paisajes y maravillas geológicas. Entre ellas se destaca el Capitán, un monumento de granito que se eleva a 2.307 metros sobre el valle. También se destaca sus impresionantes cascadas con una altura aproximada de 739 metros. Este parque, con su biodiversidad y belleza escénica, atrae a millones de visitantes cada año y ofrece una profunda conexión con la naturaleza.